híon maid díraí bliain seo ag léamh na Nuachtas Meiriceá mar is sin dúil. Nach níl is ag. Dochman deirchtaín éile. Cibé bainean seo an nuachtdálainn scéal don 9 lá 10 mewn fór ráhí is sé 10. Gos sé Buama nó sra Buama in Nuacht an scéal is smó atá bhéal daoine in lán le imscrúdlaí ach mar dearm tantála daoine ceann na fáhanna go bhfuil antá le daoine gur nár maimú rins Buama eile agus tá sin tá fianaise tá dála fianaise ag na himscrúdlaitheoirí. Tá bhí ceann na Buama líonta le sratnal brúmhrochra a hé agus tá fónfilte an agus sailse nolog slána scéal ní secm céimar a aibdíonn sin chuma le cóhúil nó cumas nó cemiciach is dócha chun an imaibró cemiciach bhaime a posú. So tá ag úsáid na Buama neamh bhaime seo mar Ionsaí imscrúdathe. Ach is cinnte gur fóigil na Buama seo chun slab a dhéanam shráideanna na Nuacht. Chomhaid tá taisce leideanna ag na póilíní úsáid. Tá séidir an bosca bróscar in our cuireadh an Buama a bhain a cheil, ní fágchaiteach sminicar an áíre, tá sé milte agus scriste. Ach níor phléasc mar deirm an dar Buama in eice láimhe agus bheithfirnána sin úsáid mar Ionsaí. Rachaméra chun an tSiria. Níl tSiria mór an cain is cosúil gur úsáid gur ionsaí siad saitiúirí sa tSiria agus iad ceapa mar go má haitiúirí de chuid an Stáit Islami iad má sé ba haitiúirí de chuid iad ionsaí áráideach agus stréba agus mar iú súsas nús le tíocha saitiúir sílim agus nó chuirn sé seo úfás as a chur rialtas na Siria. Ach cumíd leis gur ionsaí áráideacha lean ach timpiste ach chun tríocha saitiúir warú dá liomsa cathe go bhfuil na stáitiantacha ag go seola teachtaríochta láidir ar a lesáid. So tá an ionsaí seo cibé
éis choristeach go mór iireachtaí Syria a thuamhniú agus go toban tá an Stáit Tionntaithe chuir siar. Tá tar éis dar le roinnt daoine báthiste a bhaint as na híireachtaí foréigen a leidú sa cheantar agus fórhins daonúil a choristeach. Sort alt neafaiseach as Louisiana, mátá sé neafaiseach. Léis skillan ag rianú túmaí so ag tuilte agus teantar chuirsí RV goings as Louisiana a bhfuil se gur go dtíonn sé thuaid na Marbháin taistil. Go dtíobhann go hámha ag rianú coneacha na chuirp tiléis na tuilte na túmaí scrisa agus gachrad ins na túmaí a chormach ins na tuilte. Scíní beag, cute. Tá sé meirimh Marbháin Louisiana go fólis, cos címar is féidir de daoine marachtail sa stáit sin sagam. Tá Hillary Trump réonínte. Sé cosú bhfuil chuirsaí infrastruchtúr man bhfuil siad réonínte faoi aon deile agus sclíonn well tá scéal tá pictiúr an deas leis scéal seo tóg goinnescar sa choinnescar in Oakland, California, áit an dagan anchaid éirí isteach smach. Is tranglum cráin aibre agus cumnadan taistil agus ráilí tréinach de leoraithe agus táthar grá go gafar an trácht seo a chuí chóilú má táthar dáíre faoi Meiriceá a úsú ein things dócha. Tá an déanach bórtha bhfuil vótaí ó gorma leor I le Hillary Clinton. So tá Barack Obama I dtíonna 8% na vótaí gorma géiríar op teachtamach agus bótaí a chaithh son an iarthóra hirt. Leisca. Kate McKinnon Saturday Night Live Emmy. Níl aon rudaile ará go bailú géir. Tá carthanas mór sa bhealais gur Malaysia. An Malaysia. Ceac go leor, tá carthanas mór sa Malaysia tar éis gradam mór chailbhaint. Cean goile tá ag le bhean na Malaysia, bhean chéile an Uachtaráin is dócha. Tá teilech I grúchás margheall scanal beabairachta. Chuir síos beag íspeltaí, well, mar tháinig siad slánas
na daine hánig slánas an Holocaust si gaiirí sean an is nó siad sean. Agus a gaiirí sean tá níos mó cabhrach I testar ba heb. Ar an nó agus an Holocaust mar rud a ectar sa stair seachas mar rud có Cetain terma co-amach ní sin an pobl tá women seo. Tá hí aigeadais na daine seo tháinig slán ag dul inéag mar atá na daine seo ag féin agus tá daine bóra fa sin ar nó gomaid na daine seo ag fáilháis gan Pinrua. Tá Nashville ag duna ceanródaíochta ceanchaí, tá siad an mealach chun marijuana a dhí chuideáil. Is chuid ceart únéireacht, searóireacht marijuana. In Albertico Gúsibh aró geol lectionach agus bhí sé gafa inar agus fuair. An tú pell very ceannach in ráí dhéanamh Oscar ní móra puirt sulla dosíonn an séasúr geart. Agus ítar airgid mór leis na fórne eile, na fórne a chaileann de chaná. Ach deirtar go bhfuil costas siceolaíoch leis a freisin. Ítar an airgid mór seo leis na choláiste eile chun an eadrú seo, an gleada agus an gleasáil seo a bhuialú. Chuann siad sús leis agus tin siad a bhaile. Ach is cosúil go bhfuil eile sé bheith go cinnte. Tá na Yankees meathlaíoch. Ach tá Gary Sanchez an timleoir céad bliana glasarcoch tar éis dóchas a bhúscailt I measc Loch Leanta Meiriceá gomnis ceirtá déanta aige. Ag ceapa lífróidí a hagan in is leo. Tá geanúin bacaire fógraí ar mar ríomhare. Bheith me ag súil go gcuideach sé bac ar na fógraí ach. Is cosúil bhfuil córéiteach idir Adblock Plus inis nis agus fógróirí teach ar an ríomhare. Cinn sort bacaire é seo nuair atá an gceatar ag ligint daoine iste agus na daoine ag íc fiograch smaoine sé seo sílim agus is adblocker a bheith hís leis. Idir an dálína nó tá fógraí ag samtú na daoine sin atá ag fógraí.
was we jumps toch. Mod RT, must ich an time tire Russia today or no. Do Ionsaí Meiriceá na Ionsaí. Cuimhin noch Rairc Ionsaí seirtí ag baint siar as Meiriceánaí. Cé ró an bhfuil na láisiúirí seo ag obair Meiriceá nó an Rúis. Tá dramaúir dar le Ben Brantley Edward Albee a gúnaí go raibh na hinistí a bársa I gúnaí teacht chun tosaí. Fiú agus muid na suíomhannaí ba híomhí agus chónaime níor chearthanas is si gur óchaim dhéanana in Brooklyn chun airgad a bhair son lár anad snáid test nach bhfuil. Ná bhfuil scéad a bheith agam nó focail atá méid ghéire ní dóilm go bhfuil sinné an láid sinné an Nuacht don luan an naíú láid diag man fór 2016. Agus tásúla go bhaid muid a cainte ríis searhhaid a chuidir a dáilín a mé inneog seo oscailtenis idir an dáilín guim rath oribh. Tá an scéal ní aonn sibh an in bhfuil me go dat, mar teach ná bí mai an na Spáile. Tá mé san Illini Union in Champaign, Urbana, Illinois, áit rá me ag tuairt pápéir ag cóchaid faoi na hirsmí éidenacha agus ceilteacha atá i Museum Spurlock i Champaign, Urbana. Agus cócháirtas le Charles Wright an talamh le Sean Verla in Rinne Verla seo an cócháid agro. So,